Mantul. Kerak bertahun-tahun bisa hilang. Mesin dan kerangka motor langsung mengkilap. Kok bisa ya? Sini. Engine degreaser emang jadi andalan kilap sih kalau urusan ngebersihin noda di area mesin, rantai, velg, dan arm. Bisa diaplikasikan dengan microfiber dan pakai kuas untuk daerah yang sulit dijangkau. Tidak menyebabkan kusam, malah setelah pengaplikasian, area mesin kamu akan terlihat mengkilap karena adanya kandungan dressing. Meskipun area mesin agak tidak terlihat, harus selalu dirawat agar tetap bersih dan sehat ya. Buruan cek keranjang kuning. Pilih yang berkualitas, pilih Kilap Premium.